Hello mga kabukid, maayong hapon. It's me again, Andelong Vlog. So for today's video ay nakita ninyo background na ako diri sa Kalasangan kay magagbas ko karon para naatay maisan puhon mga kabukid. So mao na akong hagbasan mga kabukid o kana siya. Tama ni dito sa taas mga kabukid, ako na siyang hagbasan. So maura to mga kabukid, mabiyaan ta mo kay sugod na og hagbas.